Hono beçain zodi táke de óile, hono maye zodi hákikot sóiyi hálali fua zonom diye de óile, social media mazé mati aiyó, social media mati aiyó, añáre juab di aiyó, añí hoiyí de hotá hín, zedún hotá hoiyí tokrir mazé hotá hín bekkún mojud asé, ín uggúa uggúa alfazor juab di aiyó. Beça óile hádis Kuran loi ai, fekar kitab loi ai, kitabullahi wa sunnata rasulihi loi aiyó. Mukabela gorí social media za hoile zaiyum, ziyót za fare zaiyum, tuáñr gail loi hono media no zaiyum. Kabil koume sinok, duniyai sinok, har hotár modde hoddúr hók asé, batil asé, duniyai fúno kene, enno na? Farone sógai. Añí Hafez Solimullah hoó, añí Hafez Solimullah. Tóile añí onoráre yián challenge gorí de, ze social media mati aiyó. Mati baade añí hotá tokrir loi tói dim, arbar hoi de. Inor ekkán ekkán juab de. Tói baade tuñí hálali zonom de yián, hálali bafe zonom de yián buzi faijjum, buzi faijjum buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoó de añí personal juab no diyum. Onorá aiyé de tokrir olla intezar goriba, añí bekkúne juab faiba onorá. Aiyé de tokrir olla onorá intezar goró. Buzi faijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji hozorot, Hafez sáb, onor boyes fúni, onor boyes añí fúinni. Tóile ehón hotá óilde ki, ibá óilde hók oddo batelor mukabela solodde. Social mediar maiddome, social mediar maiddome hók oddo batelor mukabela solodde. Hotá buzi faijjó né? Zeilla niki hozorot, giyat asé hozorote Musa aláihis salatu wassalam loiyóre Feruainna loi. Mane, endilla asé hozorote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de Abu Jahilla loi. Zendilla solli. Hono hotá, onor ze hono sóutiya, in beggúnor mazé challenge, beggúnor mazé gail, beggúnor mazé asé laan taan, ulamaye keram ókkol lagate cóitan. E Arkanor ruye zominor mazé Islam tike raikké de ulamaye keram ókkol. Horat magi magi, bik magi magi madrasa bañdí de, madrasa tikaiyóre. Arkanor ulamaye keram ókkol in, aijja tuáñr dóilla maincé cóitan dekó de. Hafez Solim Oli ki óiye? Tuñí ki duk fur né? Gail ola iskul fannanot foijjó madrasa, añára de gail de madrasa mazé fannanot fori. Hádis Kuran loi beça óile, hádis Kuran loi ai. Fekar kitab loi ai. Kitabullahi wa sunnata rasulihi loi aiyó. Mukabela gorí social media za hoile zaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Accá, ekbar video lagiyé, bái, video óiye de, ziba niki Hafez Solimullah buli, Hafez Solim area, Hafez Solim hoó de bái, ze niki moulovi sáb, añára moulovi sáb ókkolore attack gorí hotá hoiyé. Toi añí ar agottún uggúa video banai, ibar babote abas kiyá no tulen hoi baade. Toi Allah dile aijja, mashallah, uggúa añárar maincé, moulovi sáb hoiyé, añárar uggúa moulovi sáb. Toi iba reaction di aiccé, mani iba juab di aiccé. Toi iba ehón aró de beci giya ókkol gorér, mani boldi hotá ókkol hoór, en hísabe toi añárar ziba moulovi sáb asé, añárar uggúa moulovi sáb, boyes abas loi, kintu hoi no fari. Toi ibar babote message diye giya juab di aiccé, mani iba yo bura hotá hoór, mani tuáñra dur giya ói tákile añár hotár juab diya yó en hoi baade, message der, mani video tuli diri arekkán clip or mazé añárar uggúa moulovi sábe juab di aiccé. Te añára beggúne video gán fúni sai, añára video fottí uggúa maincótte video gán fúnon zoruri. Kiyá hoilé añára sói last or mazé añárattú hámaká moulovi sáb ókkolore añárattú sát diya foribó, kiyá añára koumolla. Añára koum fóti bamma beci zoruri, hoiba yián hoba dóna foribó re añárattú, hoba kiyá foribó. 100%, 100% zoruri hámaká. Añárattú fottí uggúa moulovi sáb ore murubbire respect don sai tarare. Te sai añára video gán fúni sai, beci cúndor video, añárattú beci gom lagiyé video yián, añára ziba moulovi sábe juab diyé yián. Te tará juab fúni sai ba añára message fúni sai beggúne. Hono beçain zodi táke de óile, hono maye zodi hákikot sóiyi hálali fua zonom diye de óile, social media mazé mati aiyó, social media mati aiyó, añáre juab di aiyó, añí hoiyí de hotá hín, zedún hotá hoiyí tokrir mazé hotá hín bekkún mojud asé, ín uggúa uggúa alfazor juab di aiyó, bad baki añáttu juab no táile añí tuáñrattú. Beça óile hádis Kuran loi ai, fekar kitab loi ai, kitabullahi wa sunnata rasulihi loi aiyó. Mukabela gorí social media za hoile zaiyum, ziyót za fare zaiyum, tuáñr gail loi hono media no zaiyum. Kabil koume sinok, duniyai sinok, har hotár modde hoddúr hók asé, batil asé, duniyai fúno kene, enno na? Tuáñra to duniyar modde bakaida uggúa gan gaiyé de gura uggúa fua Allah, tuáñra bakaida ejlas gorí ar etare, tuáñra duniyar modde zolil goríballa ziyán saiyó, fura koumore zolil goijjó de yián no? Tuáñra inor sáñtiri, moulovi sáb tar sáñtiri yián na? Tóile almuhim tuáñra gail diyare hono solution no, mani maramari di hono solution no. Hono beçain zodi táke de óile, hono maye zodi hákikot sóiyi hálali fua zonom diye de óile, social media mazé mati aiyó. Social media mati aiyó, añáre juab di aiyó, añí hoiyí de hotá hín, zedún hotá hoiyí tokrir mazé hotá hín bekkún mojud asé, ín uggúa uggúa alfazor juab di aiyó, bad baki añáttu juab no táile añí tuáñrattú yiánor mazarat gorí, zodi juab asé de óile, tuáñrattú inor mukabela gora foribó, farone sógai. Añáre Hafez Solimullah hoó, añí Hafez Solimullah. Tóile añí onoráre yiánor challenge gorí de, ze tará moulovi Salella, moulovi Zubairella, moulovi Rohimullalla mukabela goríba, difa goríba, mane, e tará bekkúnore hoói de, tuñí alem ó, mastor ó, foicá olo, zin óibo, social media mati aiyó. Mati baade añí hotá tokrir loi tói dim ba arbar hoi de, inor ekkán ekkán juab de, tói baade tuñí hálali zonom de yián, hálali bafe zonom de yián buzi faijjum, buzi faijjum buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. No, Hafez sáb, añára fonikkar hók mazé no, añára hók bojaneb. Difa an irzil muslimin, difa an irzil mu'minin, difa an irzil ulama. Yián sai, yián sai de añára fonikkalla no. Ar one ziyán niki hotá hoi aiccó na, ei ki hán hoó de, ítare attack goijjé de no. Ítare uggúa moulovi sábe wazor mazé genar hotá hoiyé de re, ítar hotá hoiyé de. Ítare zettór mazé moulovi sábe wazor mazé tar nam dóri hotá hoiyé bontor, tar bokto asé de uggúa gan ruiye moulovi sáb ókkolore gail di aiccé de, ítalla ejlas goijjé de. Asól mobdol yián one jinis yián no buzó. Baki one juab dihi goríba hoó de, onor juab fúnni. Onor juab foóila cúrur mazé one hoiyó de gail loiyóre solution or mazé za no za, mogor forottú óiye de beggún gail. Onor hotá foóila gán loi lastor gán loi taarus. One só, onor kilip ín asé, onor bois ín asé. Aññí yián saiyí de no. Onottú zodi ulamaye keram ókkolor mojlis ínor mazé zodi Kitabullah de Sunnot Rosulor uldha óiye de óile, Kitabullar ayat honnúar uldha óiye de, ayat íba fori búl dóri dita, one hádis foriyóre búl dóri dita, tokfire muayyen diya no za hotá yián zodi hoitá, beggúne onoré matár uore loito. Tokfire muayyen diya no za, tokfire muayyen íba dibo hoótte, onottú hoó foitto de. Ítare buzaiya zai baade ó zodi íte tejawuzi za, yián zodi no mane, étto mazé ekkán oinno siddánto accíl de. Tokfire muayyen honíkkare diya no za, one zodi boós íba loi zaita, tokfire muayyenor boósor mazé zaita, e level loi hotá hoitá, elmiyana boós óito, alemor hotá óito, ek. Oner ekkán aññí onor búl dekí de, one alem hoi gail di no fare, moloi hoi gail di fare. En uggúa hotá hoiya. Musulmanor uddúa gail di no fare. Sibabul mu'mini fusuqun. Moloi no, alem no. Ar one alem adde moloir dormiyanor mazé emtiyaz goijjó. Cóbdo alemottún aró moloir uggúa uore. Kiyá? Moulawittú aiccé de moulowi, tokfir goijjé de. Bismillattú bismillah. Moula mani Allaré hoó de, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. E moula, moulawi, Allah wala. Te alem hoi gail di fare, moulowi hoi gail di faribó né, cóbdo uwar mani buzíle só sai one ya. One dance gorí challenge ot kazor. Kiyó challenge diya foredde ere? Social media t ke hoó fore, tuñí aññí loi personal bábe hoilé keno? Tuñí aññí loi zodi Kitabullah de Sunnot Rosul loi zodi hoi, kende? Social media t ke za fore, speaker ot ke za fore, ín de alemor hotá no. Aññí de onottú ekkán foila mufahamot goittó lagí de. Onor hotá aiyé de íba direct to jodol, jedal, munakasha na, mufahamot ot za foribó. Mumin hoó de íba mujadalat no za. Mujadalat gilé yó, wajadilhum billati hiya ahsan. Ahsan, yá de wajadilhum billati hiya aqba. Onor ze hono hotá, onor ze hono sautiya, ín beggúnor mazé challenge, beggúnor mazé gail, beggúnor mazé asé laan taan, ulamaye keram ókkol lakó de cóitan. E Arkanor ruye zominor mazé Islam tike raikké de ulamaye keram ókkol. Hórat magi magi, bik magi magi modorosa bañdí de, modorosa thikaiyóre. Arkanor ulamaye keram ókkol ín aijja tuáñr dóilla maincé cóitan dakó de. Challenge goríba de ki loi? Tuñí hoó de ki Háfez Solim? Háfez Solim óile ki óiye? Tuñí ki doktor né? Tuáñr de honó ekkán boisottún, yar age yó tuñí zedún galagali ókkol goijjó, ére honó uggúa bidolil honó ekkán hoitá hoó no faro. One gail ola iskul honnánot foijjó, modorosa, añára de gail de modorosar mazé honnán no fori. Hádis Kuran loi beça óile, hádis Kuran loi ai, fekar kitab loi ai, Kitabullahi wa sunnata rasulihi loi aiyó. Mukabela gorí social media t za foille zaiyum, ziyót za fore zaiyum. Tuáñr gail loiyóre honó media t no zaiyum. Gail loi tuñí nize hoó de mosola siddánto no. Gail loi Islam foille de no. Gail loiyóre honíkkare honíkka mana foijjé de nái, mufahamot loi mana foijjé. Kitabullah de Sunnot Rosul loiyóre bateloré goijjé de. Batel loi mukabela goijjé de ki loi? Ulamaye keram ókkole bil kitabi was sunnah, fi zawil kitabi was sunnah. Batel loi mukabela goijjé de fi zawil kitabi was sunnah. Tarforó zará ki zawil kitabi was sunnah loiyóre no bone, Allar rastattú ruke, ítarar loiyóre saif. Wa anzalnal hadid fihi ba'sun shadid, ítarar laiccé de na. Tuñí nize hoó de aññí alem, aññí háfez. Añár loi mukabela goittó aiyó. Juab dehi goríyum, juab dehi ki gail, juab dehi ki hoziya. Tuáñr loi Arkanor ulamaye keram ókkole ettór ki ducmoni goijjé? Tuñí eto boro boro hodún cóbdo, ziín uggúa jahilor uddúa hoó no za, eto boro boro cóbdo iín Arkanor muháddesor hókkor mazé estemal goijjó de, ze Arkanor muháddese keram ókkole Islam thíke raikké, iman thíke raikké de, ítarare tuñí Allah beci hoó de, Allah beci hoó de hoó faiyó de. Allah, ítara Arkanor ulamaye keram ókkole Allaré beci lé de, cíyar accíla niki tuñío? Jonnot jahannam beci diya, tuñí accíla niki cíyar? Iín ki hotá bazi? Na, alemor hotá endilla no to jinis iín. Onor uggúa elmi mujadala no to. Onor uggúa jahelor mujadala, onor uggúa fasekor mujadala. One uitarare ítara gail diye de, añára gail dódde, gail loi gail nifa no za, rokto loi rokto dúa no za, oin loi oin nifa no za. One hodún gail zano? Iín hodún hotá óil niki? Iín hodún boddolo maincór hotá óil niki? Iín hodún alemor hotá óil niki? Saudi Arob táke de maincór hotá óil niki iín? Mahbatul Wahi, Rosulor dase Maulad, Rosulor maskan, héilla ekkán fobitro zagattún endilla nafaikka hotá keéngorí bebohár gorí faijjó tuñí? Tuáñre de tuñí alem hísabe dó foriso. Tuñí de muháddis loi mukabela goittó sódde manúic. Tuáñr zubanottú endilla hóraf hóraf hotá. Tuñí de foila cúruttu nam dúiye foro. Gail dibar cómot nam dúiye fori fariba? Mod háibar cómot bismillah fori fare? Zena goríbar cómot de, woti goríbar cómot foro de duwá uggúa fora za, iín foille ki hókum? Saleh Usaimin. Íbar fatawa zibá niki asé, íbar mazé one só, ulamaye keram ókkolor touhin goríbo de tin kisím maincé. Ek lombor mazé huwa munafiqun khalisun. Ebe yián no hoilé Allar nobi ki hoiyé, sibabul mu'mini fusuqun. Rawahul Bukhari. Tó tuáñre diya fasek hobo maincé. Hé tuñí gail do dege za. Social media mazé zedún maitto, tuáñr gín gail. Tuáñrttu no ekkán nosiha asé, tuáñrttu no ekkán hékmot ana hotá asé, no tuñí uggúa ayat fori mani gorí faijjó, no uggúa tuñí rawiyat de tokhrij loi hádis boyan gorí, sóiyi hádis boyan gorí honíkkare buzí faijjó, tuáñr gún gail, hontarar gail, ailla só de, ailla daillar hotá, ailla cadi mara de ítarar hotá, ruwa ruwa de ítarar hotá, tuáñr báca íba loi Saudi Arobor maincór dóilla no lage tuáñre, tuáñr báca íba loi añárar ede sambala tambala accíle Mokkarar maincór dóilla lage tuáñre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji hozorot, one de asé, kilip ekkán tani félai, aró tinnán diyé de asé. Almuhim, añí galagali gorí de, ér bútore nai. Toi añí zin tokoriror mazé hoi aiccí. Zodi tuáñrattú zodi amuk inor juab asé de óile, héçe tokoriror mazé hátot social media, Facebook, WhatsApp or mazé diye. Añí héçe juab diyum kiyá? Añí honikore personal juab dibolla añáttu kinai somoi nai. Añí nizor ham gorí hái de. Añí hono dan no sanda no loi, foicá no tuli. Añí personal business gorí hái de manúic. Etolla añí koumor ham gorí, Allar waste gorí. Koumore zin hóbor nai hoi, ere añáttu golot ódde hín, sóiyi ódde hín, fura duniyai deker. Tuñí gaga dekó de no? Hotá buijjó na? Tóile yián hoitó saidde, añí yián challenge dibo faijjum de, añár awazor mazé 85% manúic labbaik, labbaik hoibo de, incállah. 85%. 10-15 zon hín ore añí no dógoni. Almuhim, kiyá añárattú hók lage de ne, hókor fara aiyó. Hók no lage ne, batili gorat táko. Endilla solodde ehón Abu Jahal dol hodún bair óiye, Feruainna dol hodún bair óiye, Nomrudda dol hodún bair óiye. Endilla Hozrote Musar, endilla Hozrote Rosul sallallahu alaihi wasallamor, e dóronor endilla hodún dol asé, hín foijjonto tákibo, kiyamot foijjonto tákibo, incállah, mone gorí Islam dórmo thíki tákibo. Tóile tuñí hon dolot, tuñí ze dolot faraiyó, acá gorí tuñí bicí hom buijjó, tuñí bicí hom buijjó, tuñí bicí hom buijjó, tuñí taratari taiyebo, taratari touba goró, mazorot sai aiyó, tuñí Allar dorbarottún ari no faribá, tuñí Allar dorbarottún ari no faribá. Tuñí añí social media ma no saijjum, Facebook, YouTube ma no saijjum. Añí direct personal hoiyum, tuñí personal añár loi hotá hoi aiyó. Ki ki faribá de, ki ki gorí faribá, añí tuáñre zin sual focno gorí aiccí, ín añár loi juab di aiyó, tuñí añár loi juab di aiyó. Ar zodi tuñí añár hotá buijjó de óile, Allah zodi tuáñre hedayot goijjé de óile, tuñí taratari taiyeb hoi aiyó, taratari taiyeb hoi aiyó, touba goró, ar dase tuñí mazorot sai aiyó. Bormar alem ókkole, ere camp, refugee camp or mazé aiyóre, hatta ki refugee camp or mazé aiyóre ya, Bormar mazé to oinor hoillar mazé, oinor hoilla átor uore raikké fán yá tibare mukabela gorí ore imanore thíka raikké de. Hatta ke camp or mazé ere yá tibare ridabol, dabol no, ridabol gorí ore, ere Kiristanor dawot soler, ere dol, ere din din manúic ókkol wahayati borbadi mazé zargói. Hotá buzí faijjó na? Ere tuáñr deke Saudi Arab uthá zone ki in? Tuñí Kiristanore Saudi Arab mazé sóke deikkó na? Dekíleyó noóile bosóror somoi sáte kimike háfot de, tuñí tase háfot de kemon deikkó de eri? Eé? Ere Kiristanor dai dai tobligi jamaate dai goré fán endilla gorí dawot der. Mani beggún boddin banai feler. Eé? Endilla mazé tui Ruhel Kainna ze gan gaiyé, gan íbar mazé alem ubaiyé te, alem ítara nosiyot goijjé diri. Ítara ki hoiyé de? Nosiyot goijjé diri. Nosiyot goijjé de bolor, tuñí uggúa alem, tuñí to alem, kurutaiye ga do nahmudi yó foro. Engori ki zano de, tuñí doktora hote yián ekka hoiya asé. Tuñí hontú doktora óiyo de? Saudi Arab zobinot giyó, hén mani tuñí behor jonot goille buli tháro, naki tuñí tase Amerikar giya tase Donald Trump boinne buli tháijjo? Tuñí dóñr hotá hoiye buli tháijjo, yián ekka hoiya asé. Tuáñr kissú gora hote tuñí ki zano de? Hadis howa zano, nohur kaida howa zano, sorfor kaida howa zano, bolagotor kaida howa zano, Kuran ayat howa, tuñí howa tofsir gori zaniba, howa tofsir gori zaniba, hadis howa tuáñr tofsir mukiya di asé. Hé? Tuñí ki zano de? Allah buli hoile, siyalor zibon bosór óileó zoma nai, inor hono dam nai. Baigga zibon de asé 1 gónta goronor mukabelar mazé. Ei hísafe modorosa bon gorí dibo falla, añárar waz bon gorí dibo falla, añárar alem ólor uore de asé nil óibo falla, en hoi zodi añára jinis inore engori sad di felai, añárattú asóle mukabela goríbar somoi aiccé de. In muda kúler de samne zaiyóre alem ulama thengor zuto ói zaiboi. Inor rodde mukabelar mazé zodi ekóibar zodi ettefak ettehador zodi awaz no fuçe, toi añárattú ki ki gora forer hoddé jinis inore gom gorí báfi fare de murubbi ólottu rahaburi gorí ore kutte ette ore jinis inore beci soktor sáñte juab donor beci zimma asé añárar uore. Allah pake añára beggúnore buzí, zetún nizor niccás adde ahéri sáñs asé, etún foijjonto batelor mukabelar mazé bagor dhoil tíyaiyóre mukabela goríbolla Allah beggúnore toufik dan. Bái, ami alhamdulillah beci dua lage, ade manúic juab diyé de. Ei, ibá hoddé, yián asé, yián ki Solimullah hoddé manúic ibá, Hafez Solimullah hoddé, Hafez Solim. Hafez Solim hoddé manúic ibá, mani, giya goijjé de, inor babote, ibá honó ekkán addi nai, ibá hoddé hotá, ibá mazé hoddé giya, din ki giya goijjé, inor mazé honó ekkán addi nai, no sobut, no honó ekkán giya tara. Te ziba manúic añára manúic juab diye, manúic ibá hoddé Kuran, hoddé ki Kuran hádis zodi tottú zodi level tottú mone hore fele, giya tottú mone hore fele, tui Kuran hádis loi gori faribi. Te zodi gari tari diya, ei mane ei mane. Te hoddé añára sói yián beci bála lage, ei juab diye, yián te añára ki beggúnotte ehón social media time age, social media use gori no zane, te añára tuli no fari. Mani social media kengori use gora fore, kengori use gore de no zane, misal. Tohón zani disa, añárattú fottí zonottú añárattú endilla gollot dicce, añára tuló sa. Entóle abas zodi no tulé gollot to diyan beci lage manúic. Zeta to aji dui, aji dui, zeta, somajor maze gollot diyan beci lage. Tara fottíkkan gollot, duro dicce, duro maze gollot, gollot, mani gollot dicce hole añárattú abas tula foribo. Gollot diyan hole mukabela gora foribo añárattú. To ei baade somajor maze gollot to diyan foribo, entóle gollot to diyan obostha. Ar yar age zodi endilla zodi abas tultam, añára etodin añára mani añára somaj mazé eddúr gollot no óito. Ede dehí añára social media mazé hodún behuda soler manúic. Te hái, ikká no táke. Endilla golot ikká hoilé endilla ekkán manúic uggwá golot golot di, ina bangta abas tulibolla fottek zone toufik do. Ahér eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra video gom lage hoilé like goriba, comment goriba, ar hañse hañse share goriba. Ahér eddur, assalamu alaikum.